Góðan daginn og verið velkomin í þennan fyrsta þátt af Rise podcastinu. Ég heiti Ingi Vífill og er þáttastjórnandi og í þessum þáttum þá fáum við heimsókn frá fyrirtækjaeigendum sem eiga það sameiginlegt að vera af erlendum uppruna en hafa á einhverjum tímapunkti flust til Íslands og stofna hér fyrirtæki. Og með okkur hér í dag er Diego Sebastián og hann á fyrirtækið Landstak. Velkomin Diego. Takk. Landstak, þið eruð mikið í þakviðgerðum og þaksmíði og fleiri slíku, ekki satt. Geturðu sagt mér aðeins svona meira frá Landstak? Við erum bara í allt sem tengist við þakviðgerðum. Rennur bara allt undir nýja. Ekki upprunalega, bara allt sem þarf að skipta þak, allt sem fylgir í flasningar, frágangur í gennum gluggar, báru, Já. Við erum bara í því. Ok. Og hver er svona, hver er þinn bakgrunnur? Hvernig kemur, hvenær kemur þú til Íslands og what's your story eins og sagt er, sko? Ég flutti hingað 2004, 4. maí 2004. Þá kom ég í heimsókn til pabba mínum. Já. Og það var frá Chile. Já, frá Chile, Já. Ég kom bara, hann bauð mér heimsókn og ég ætlaði bara að vera í heimsókn. Svo ákveði ég bara að vera hérna, eins leiðilegt og það var í byrjunni, maður kunni ekki neitt. Já. Ekki íslensku, bara spanska, sko. Já. En þar byrjar þetta 2004 og bara, já. Svo bara, maður er búinn að búa hérna, meira en hálft mitt líf. Já. Hérna heima heldur úti. Akkurat. Þannig að maður er svona orðinn, hálfur Íslandingur þannig séð, sko. Já. Já, en það er 18 ár síðan ég flutti hingað. Ok. Og byrju, er það ekki rétt, munið hjá, þú sagði mér að þú hefði flutt úr 2 milljóna manna borg í Chile á Vesturströndinni, sko. Á vesturströndinni? Og svo flutti ég, sko, á Hvolsvelli. Já. Þetta var á þá, bjuggu, 700 manns á Hvolsvelli, ef ég man rétt, sko. Já. Núna búa svona 1200. Já. Þá voru bara nokkru hús og Vá. Það hefur örugglega verið mjög mikil breyting fyrir þig. Var þetta ekki bara svona eiginlega, var þetta ekki bara hálfgett sjokk, sko? Þetta var bara sendur beint í djúpulegin. Já. Einu með þeir. Akkurat. En sem betur fer það voru góðir strákar í mínu bekk, þegar ég fór. Þó að ég kunni ekki neitt, þá einhvern veginn bara náði ég að koma mig í hópinu, sko. Já. Þannig að ég er mjög þakkláttur fyrir þessu strákar sem voru með mér í. Já. Ég ætla ekki að nefna þá. Nei, akkurat. En það er eitt svona sérstaklega sem var mjög góður við mig. Já. Það er líka, það er ógeðslega mikilvægt að einmitt þegar maður fer í svona nýjar aðstæður að vera með, góða vini sem að hjálpa manni. Já, það var svolítið fínt, því að hann var sonur skólakennara. Já, ok. Þannig að það væri skylda hjá honum að hanga með mér. Eins leiðilegt og það var, Ég var í sömu stöðu, þegar ég var, 12 ára, það flutti til Danmerkur. Ég kunni enga dönsku og það bjargaði mér að ég ætti, góða vini sem að gætu hjálpa mér, En þannig er þú, 13 ára að verða 14 á Hvolsvelli og en hvernig liggur svo leiðin inn í, þökin? Þetta er löng leið. Þetta er mjög löng leið, Já. Ef það eru margar hæðir, þá er langt upp. Já, ég ætla bara að stytta þetta, Þetta var bara, pabbi ákvað að byggja hús. Já. Byggum á Hvolsvelli, Hann ákvað að byggja hús 2008 minnir mig. Ég var annarkvort 16 eða 17 ára. Þannig að ég hætti vinnuna sem ég var í. Ég var farinn að vinna þá, Tók mig ár til þess að hjálpa honum að byggja. Það vandaði bara og þar byrjar þetta, ég var bara aðstoðarmaður hans í ár líka við að byggja húsið okkar. Svo náttúrulega þegar það er búið, þá fer ég bara mína leið. Maður átti engan metnaði, ekkert þá, Ég var bara ungur og þannig að maður í gegnum tíðina fór maður bara að vinna hér og þar, maður bara alls konar og svo fyrir svona 5 ár síðan, þá fór ég að vinna fyrir eitt fyrirtæki, fór ég innan bransara og og ég var bara góður í þessu og bara það gekk illa hjá hinum en
Þú veist, í dag var ég bara að hugsa, þú veist, þetta sem ég finnst, þú veist, sem ég er góður í og bara kann þetta vel og... Akkurat. Og er það í rauninni, þannig að, er það í rauninni í gegnum vinnuna með pappaðinum sem að, sko það er í rauninni byrjaða, en svo síðan meir þá stofnar þú Landstak? Já, en það er, þú veist, ég var búinn að vinna, sko, fyrir, sko, Landsblik og ég var búinn að vinna við þetta alveg á nokkrum stöðum, sko. Já, já. En ég bara nefndi ekki að vinna lengur fyrir, þú veist, ég veit ekki, mér fannst að ég var að, veit ekki, það var þarna, ég var með eitthvað sem hinir voru ekki með. Já. Skilur hvað ég veit. En þetta er reyndar, sko, þetta er, sko, eitthvað sem mér finnst ég heyra mjög oft, sko, að, skilur, fólk sem ákveður að fara í, sko, eigin rekstur, að það sé einmitt þetta, sko, nei, ég vil ekki vinna fyrir aðra, ég vil, þú veist, vinna fyrir sjálfa mig. Já, sko, þetta gemur upp því að, þú veist, ég er að vinna, þú veist, mörg klukkutímar á mánuði og eins meira sem maður vinnur, ef þú ert á launum. Já. Þú veist, þú bara fær ekkert meira peningur, meira skatturinn tekur meira frá þér, þannig að í raun og veru, þú veist, það er alltaf ákveðinu stopp. Já. Ef þú vinnur 250 tíma, þú veist, þú ert ekki að fara að græða neitt. Nei, þannig sé, sko, þú veist, það borgar sig bara ekkert að vinna. Nei. Þú veist, 250 tíma, því að þeir taka bara meira að þér. Já. Þannig að þar byrja ég þetta bara að geta eiga meira tíma fyrir sjálfa þig. Og það var, þú veist, það hélt ég, sko, en þetta er öfugt. Skilur að þú ert bingdur við fyrirtæki 24/7 og ef eitthvað gerist, þú ert fyrsti, annari og þriðji maður sem bara þarf að fara af stað og þannig að þetta er miklu meira ábyrgð en þetta er skemmtileg, sko, þetta er ekki svona fyrir alla eins og maður segir, þú þarft að vera... Ég held einmitt, sko, mér finnst það oft, skilur, í svona umræðu það að vinna sjálfstætt og svona, þú veist, mér finnst oft gleymast þetta af því að sko, fólk hugsar oft, sko, jú, þú veist, ég get ráðið mér sjálfur, ég get, ég hef þetta frelsi og eitthvað þannig, sko, en það gleymist oft líka, ef að þú kemst ekki í vinnuna, skilur, þá gerist ekki. Þá gerist ekki, skilur, þú veist, maður hefur alla ábyrgðina sjálfur, sko. Já, þetta er miklu meira ábyrgð, sko, þetta er bara, þú veist, þú er bara alveg, þú veist, þú færir frjálsat og þú getur það samt að stjórna, skilur, ef þú vilt fara í frí, þú veist, þú getur það, en þá ertu samt að tapa. Já, akkurat. Skilur, og... Þú veist, ef maður tekur sér frí, þá verður maður að, þú veist, maður verður að passa eiga fyrir því og svona... Já, þú veist, því að hver dag, þú veist, er dýr, sko, þú veist, þannig að... En þetta er samt gaman, skilur, að geta bara... Ég veit ekki, þú veist, að geta stjórna, skilur, þú veist, að hlutina sé að gerast eins og þú vilt að gerast, ekki eins og... Ekki að vera að segja eitthvað að gera. Akkurat. Ég skilði bara mjög vel með þetta og þetta er, eins og ég segi, þú veist, þetta er eitthvað sem maður heyrir oft að, fólk þráir þetta frelsi en margir gera sér ekki grein fyrir því að þessu frelsi fylgir mjög mikið ábyrgð líka. Já, þetta er ekki frelsi, það er alveg, þú byrjar, í fyrstu verkefnunum, þá byrjar að starfa sem verktaki og ert þá bara að gefa út reikninga bara á eigin kennitölu, væntanlega. En hvenær svo ákveður að stofna Landstak e.h.f. og fer meira inn í þennan, skilur, þú veist, rekstrarhlutan af þessu? Þegar, sko, ég var, því að maður var alltaf að fá bara svona, við skulum ekki segja lítið verkefni, en þú veist, hús upp á ákveðinu upphæð, sko. Sem, jú, þú veist þá, þú getur alveg, sko, verið, verktaki í svona litlu verk. En svo fæ ég í hringingu einn dag og ég setti auglýsingu á Facebook og eitt hús sem ég gerði í Akranes. Og frá þessi auglýsingu þá spurði kona hvort að ég tæki stóru verkefni af mér. Og ég á sjálfsögðu sagði bara, auðvitað, ég hef ekki farið í stóru verkefni. Ég sagði að sjálfsögðu, það er ekki spurning, sko. Mér vantar ekki sjálfstraust, skilur, það er bara... Og ég fer að kíkja á þetta og þetta var svolítið stór. Og þeir voru að strá eftir hugmyndum, sko, hvað þýr til að gera, Já, vissu þér ekki alveg hvað þurfti að gera fyrir þér? Þeir voru ekki bara að leita tilboðum, þeir voru líka bara, ok, hvað þarf að gera þetta? Hvað þarf að gera og hverjir voru, þú veist, það voru nokkrir með besta hugmyndinni, sko. Já.
Og ég horfði á þetta og þú veist, en ég er með húsasmíðumeistari sem hjálpa mér. Já. Mjög góður sko, hann er svona tættur að vinna en Já. hann hjálpa lítri strákurinn. Já. Og hann kemur með mér og þú veist, og ég segi bara við hann. Ég tók húsið hans, þannig að hann mælir alltaf með mér. Og ég sagði, þú veist, ég er með þetta verkefni. Ég er ekki alveg 100% klára hvað ég á að gera. Og getur þú komið að aðstoða mig, skilur, og svona benda mig til. Og hann kemur og hann horfir á þetta og segir bara svona. Hann gefur svona pointer á tips og ég ringi þá í konuna og ég segi bara, ég bjó til verklýsingu. Þú veist, þetta hitt og svo, þú veist, ég sagði bara, ég er með byggingameistara bak við og herði og þeir skoða þetta verklýsingu hjá mér og ég var eini strákur sem sagði hvað átt að gera, nákvæmlega eins og sérfræðingasögðu átt að gera. Þannig að þú varst eini sem varst með svona... Sem var með rétta... Svona góða verklýsingu. Þetta var bara nákvæmlega eins og, þú veist, sérfræðingasögðu átt að gera. Þannig að hún ringir í mig og segir, þú er með verkið. Og ég hugsaði, ég get ekkert, sko, ég verði að vera með fyrirtæki fyrir svona verk, sko. Ég er ekki bara að senda háar upphæðir upp á verktæki sem. Það er náttúrulega þegar, sko, þú veist, þegar þetta er orðið svona það stórar upphæðir eins og, skilur, í svona verki, þú veist, þá gerir ég ráð fyrir að þetta hlaupi á, sko, tugum milljóna jafnvel, sko. Það er meiri, sko, sem maður segir, þú veist, þú gefur meiri, þú veist, svona, hvernig segir maður, þú veist, myndi segja bara, nei, hvað gallast þetta, þú veist, að vera meira svona, þú veist, ef þú er með fyrirtæki, þá líður hinn betur. Já, þetta er ákveð tröst, sko. Já, upp á allt sem er í kringum þetta, á svindla og, þú veist, verktæki geta bara fara og svara ekki í símanum, skilur, með fyrirtæki, þú veist, maður er svona meira alvarlegur, sko. Já, sko, það er líka, þú veist, það er eitthvað sem skiptir alveg ótrúlega miklu máli, þú veist, einmitt upp á, þú veist, það að fólk vilji versla við mann, eða þú veist, upplifi ég, sko, að þú veist, að fyrirtæki líti vel út og þú veist, eins og Landstak, þeir eru með gott logo, Landstak, þetta er mjög svona traustvekjandi, skilurðu, og hérna, þú veist, þetta er vel rekið fyrirtæki og með merktan bíl og svona. Við reynum það, skilja, að bara hafa þetta, þú veist, eins og ég get, skilja, bara allt sem maður fékk ekki þegar maður var að vinna fyrir einhverjum. Þú veist, þá er ég að reyna að gefa mínum starfsmenn. Skilja, allt sem mér fannst að ég átti að fá þegar ég var að vinna fyrir aðra, sem ég fékk ekki, þá er ég að reyna að hinga til allir sem að vinna hjá mér, það er bara allir rosa ánægðir. Ég hef aldrei, þú veist, menn ringja bara og það er ekki hjálp og en maður getur ekki gefið, skiljur, því að ég lendi í því, sko, að það gengur betur þegar við erum bara tveir, skilur, heldur en þegar við erum 4-5. Þú veist, þegar þetta er dýrara og það gerist ekki jafn mikið, því að, skilur, þú veist, þegar eru komið fleiri í hópinu, sko, þú veist, sumir fara að tala baka ykkur annan og bara þessi er ekki ná fljótur og þá byrja svona ákveðin andunarloft sem er ekki góður. Það er einmitt, sko, þú veist, svona vöxtur í þessu, sko, hann er, þú veist, það er ekkert alltaf gott að vaxa hratt, sko, stundum er langt best einmitt að vaxa hægt og, þú veist, byrja einn og svo kannski vera 2, af því að ef maður er orðin, sko, það, þú veist, ef verkefnið er orðið það stórt og svona það margir, þá einhvern veginn, ég veit ekki, eins og þú segir, skilur, þá nær maður ekkert alveg að fylgjast með eða fylgja með vextinum, sko. Já, og svo eins og þetta stóru verk, sko, við vorum bara 2. Þessi áætluð verk var 4 mánuðir, sko. Það voru 1000 fermetrar með lektur og ull og bara allt. Við vorum bara 2. 8 til 5 á hverjum degi. Það klárast á 7 vikum. Já, ok. Þú veist, þetta snýst svolítið með skipulagið og bara, þú veist, sofa vel og borða vel og bara mæti vinnuna og bara fullu orku, skilur, og þá gerist fullt, þú veist, góða hluti, sko. En ef maður sefur ekki vel og borðar ekki vel, þá gerist ekkert. Þannig að þetta var bara hverjum degi, bara þægileg, skilur, og 8 til 5 og við vorum bara 2 og þannig að við fekkum mjög góða meðmæli þar, sko. Mér finnst þetta hljóma eins og þið vinnið bara sem mjög gott teymi og það er svona svolítið það sem skiptir miklu máli hjá ykkur. Bara mæta fullari orku, skilur, og bara, þú veist, það og bara, þú veist, ef maður gerir eitthvað á dag, þú veist, það er minna að gera á daginn eftir. Það er hugsun á bak við þetta, sko, og ekki vinna á mikið og ekki heldur og lítið. Þannig að maður, þú veist, bara koma endur nýja daginn eftir og, þú veist, ekki fá svona eins og maður segir nóg á bara aftur að vinna, þú veist, mér finnst það ekki að vera skemmtilega að fara að vinna, sko.
Þú veist, og við erum alltaf í góða skapi og það aldrei enginn að rífast og þú veist, það skilta ekki á fyrirtækinu að vera jákvæðir og ekki meira en 85 kíló. Ég myndi aldrei geta unnið hjá Landsbanki, ég er á 90. Og alltaf í góða skapi og við heilsum hvort annað og bara svona. Þetta skiptir ógeðslega miklu máli. Þetta skiptir minnsta máli, sko. En þú nefndir með þetta stóra verkefni sem var svona kveikjan að sko Landsbanki sem fyrirtæki, að þar hefur fengið mjög góð meðmæli. Og mér langar að spyrja þig í framhald af því sko, þú veist, hvernig hefur þú verið að finna viðskiptavini? Skilur, þú veist, hafa þeir verið að koma bara til þín eða þú veist, heyrt verkin þín eða þú veist, hefur verið að auglýsa eða hvað? Sko, þetta byrjaði svolítið hægt, skilur, því að þegar ég byrjaði, skilur, ég vissi ákveðin hluti, skilur, en svo náttúrulega, maður vissi ekki allt. En þú veist, maður er bara að byrja, en ég er að tala hvernig maður átti að, þú veist, rukka og meira halli, meira rukka maður. Ég var að rukka, skilur, fyrir svona það, bara eins og þetta væri svona. Já. Það gerði mistök í byrjunni, skilur, og maður skildi ekki hvernig maður var að, skilur það. En svo lærði maður þetta og já, þú veist, þetta er bara meðmæli og þú veist, maður setur auglýsingunum að það sem maður hefur gert, myndirnar, fólki skoða myndirnar. Já. Hvar hefur við eins og verið að setja? Facebook bara, Facebook? Já, bara Facebook. Já. En eins og aðrir miðlar eins og, þú veist, ég veit ekki, maður er svo gaman, maður þekkir þetta ekki allt saman, sko, en eins og, þú veist, TikTok eða Instagram eða... Nei, ég er ekki, því að ég kann þetta ekki heldur. Nei, ok, já. En þú gerir þetta samt sjálfur, eða ekki? Ég gerði allt sjálfur, en ég er engin sérfræðingur neitt, skilja. Ég gerði bara mitt eigin, skilja, ég vissi ekki hvort að, skilja, þetta var ekki flott, þetta var ekki neitt, en svo náttúrulega... Eða þú veist, ég hef séð auglýsingarnar og þú veist, myndirnar á húsunum. Já, ég er alveg bara eitthvað, já, þetta er gott. Ég fann góðum mann til þess að skrifa á bakveg. En skilja, en svo eftir þetta stóra verki, sko, þá byrjaði þetta að vera aðeins auðveldara fyrir mig. Já. Og því að þá kem ég í tengslu við Blikksmiðjuna. Já. Ég bendi fólk að Blikksmiðja, hvað heitir þetta vídeó? Já, betur Blikksmiðjan sem framleiðir Báruna? Já. Bárujárnið? Það var Blikksmiðjuna á þessu stóra verki sem ég var að taka. Já. Þú veist, og Blikkform heitir það. Já. Þú veist, mjög góðir, sko. Þeir gera þetta strax fyrir mig. Ég þarf ekki að bíða eftir marga vikur eftir að fá flasningar. Þeir eru bara svona dopnum, sko. Já. Og og þá með ég að vera í þessu verki, sko, þá kem ég í tengsl við þeim. Og þú veist, núna þeir sjá okkur að vinna. Já. Þeir sjá að við vorum bara að vinna, alveg bara harka vinnu, sko, og klárum þetta bara á no time, meðan við hvað við vorum 2. Já. Og þá fara þau að mæla með okkur. Já. Þannig gegnum þeir, þú veist, þá er ég að fá fullt af verkefni, sko. Já. Líka í dag. Og svona berjast þetta áfram að því að nú kemur fólk til þarna, getur þú gera það? Og hann segir bara, ég er með mann í þetta og hann hringir í mig. Já. Þannig að þetta er svona... Það er alveg magnað, sko. Word of mouth er bara alveg ótrúlega öflug, sko, auglýsingarleið og svona, hún líka, þú veist, hún byggir svo mikið á þessu trausti, skilur, þú veist, að, sko, þú veist, annað fólk treysti því að þú vinnir góð verk af því að treystir þér, sko, og þetta var svona, þú veist, þetta traust, það einhvern veginn svona byggist upp. Svo þarf maður líka að standa þessu, skilur. Það sem er erfiðstaður í þessu, skilur, ég hætti sem sagt að fara út á lífi og allt saman og það sem er erfitt er að fara að sofa föstudaginn snemma og vakna laugardaginn snemma og sunnudaginn. En svona, þú veist, þetta fann ég leiðinu, sko. Að maður, þú veist, því að fólk er að mæla með okkur og ég get ekki heldur bara gert eitthvað vitlaust, skilur. Það er að vera að mæla með mér og ég verð að standa mig. Hefur þú búið til eitthvað svona kerfi, þú veist, til þess að, þú veist, hjálpa þér að halda þér við efnið, til eins og, þú veist, þegar þú nennir ekki að fara að vinna á laugardegi eða eitthvað, skilur? Já, það er hugafar. Ok. Það er mikilvægast, sko. Segðu mér aðeins frá því. Þú veist, eins og þegar maður hefur átt slæmi daga. Já. Því að stundum, þú veist, gengur bara mjög vel og svo kemur allt í einu dagana sem, þú veist, það er alltaf mikið að gera og þú þarft að hlaupa og bara reyna að klára þetta og þú veist, það er alltaf ákveðin pressa í, ég hef farið í sum verk sem ég þarf að redda verkin fyrir aðra. Já. Og það er nú þegar pressa á þeim og ég tek þetta á mig, og sumi dagar gengur bara illa en maður fer alltaf að sofa með hugafari, og það verður betri dagar á morgun. Já.
Þú veist, það verður betri dagur á morgun, alltaf, alveg saman hvað það sé. Alltaf verður alltaf betri dagur á morgun. Og það er bara eins og daginn eftir, það er bara betra, það er ekki. Þú veist, og þetta er svona svolítið, sko, þú veist, að búa sér, þú veist, svona áætlun hvað ætlar að gera og, þú veist, hvað er áætlun ársins. Í fyrra ég setti mig áætlun á blað, skilur, bara fyrir þann dag og þann tíma, sko. Ég ætla að ná þessu og þessu og ég, einhverju hluti vegna, þá bara gerðist þetta allt saman í réttu röð og ég náði bara það sem ég skrifa á blað. Já. Þetta er magnað, sko. Það er þessi magnað. Ég þurfti að breyta hann í fyrra, sko. Ég ætla að ákveða, til desember í fyrra þá ætla ég að fara í þetta. Já. Ég var búinn að ná því í júní. Já, ok. Skilur, þannig að ég þurfti að breyta þessu og svo bara enda desember. Þá var, þú veist, eins og ég sagði hérna, mér vandaði eitthvað smá upp á þetta til þess að ná áætlun. Já. Ég sendi henni auglýsingun, þetta var október held ég. Já. Þá hringi maður og segir mér hvort ég geti ekki hjá honum og þetta passaði akkurat til þess að ná áætlun. Já. Þetta er svolítið, já, upp á þetta gengur, sko. Já. En það fylgir því að þú þarft að vera, sko, þú þarft að vera alltaf 100% af því að oft fer ég að hitta mönnum sem eru í stóru, þú veist, það voru stóru fyrirtæki að hringja mig fyrra. Já. Og ég er að fara að hitta almennilegt fólk, þannig að þú þarft að vera, þú tekur eftir því að þeir eru 100% orku, sko. Já. Þeir sem eru að ganga vel. Já. Þeir eru ekkert að drekka, þeir eru bara alveg eins og þeir vakna klukkan 5, 6 og eru bara, þú veist, farin að lífi, þannig að maður er búinn að læra líka af þeim. Já. Já. Maður lærir náttúrulega mjög mikið af, sko, þú veist, það er ekki, ég held að það sé talað í þessum fræðum að maður sé svona meðaltalið af þeim 5 sem maður er mest með, sko. Og ef það er staðreyndir, sko, þá vil maður velja sér gott fólk að vera meðaltalið að, sko. En hérna, mér langar að spyrja aðeins út í hérna, af því að þú varst að tala áætlanir og svona rekstrarplan fyrir árið og þú hefur verið, þú veist, í júní varstu búinn að ná þeim markmiðum sem þú ætlaðir. Í desember. Já, í desember. Ég náði það í júní í staðinn fyrir í desember, sko. Þannig að ég þurfti að breyta henni, skilur. Bara, sko, tæplega hálfu ára á undan. En, sko, svo er náttúrulega svona, þú veist, praktíski hlutir eins og bókhald og, hérna, rekstrarreikningar og svoleiðis og allt sem snýr svona að fjármálunum. Hvernig hefur þér, sko, þótt best að takla það? Þú veist, gerurðu eitthvað að því sjálfur eða ertu með fagaðila eða ertu með hluta? Ég er með mín eigin bókari, sko, sem ég finnst ægilega að vinna við. Hún er alltaf tilbúin að gera allt fyrir mig og, þú veist, og já, ég bara safna öllur afriti eða, þú veist, kvittun og fer bara með til hennar og því að ég hef, þú veist, þetta er ógeðslega mikið, þetta er svolítið mikið vinna. Já. Og ég hef bara, þú veist, ég er ekki góður í svona pappíru sinna. Ég gæti gert þetta sjálfur, en ég bara hef ekki tíma í það, sko. Já. Þú veist, það er alltaf mikið að gerast til þess að, svo þarf maður að sýna fjölskyldu líka og, þú veist, þetta er alls ekki auðvelt, þannig að ég er með bókari sem sér allt fyrir mig og, þú veist, það svona léttir mig lífið aðeins. Það er einmitt, sko, ég tengir rosalega vel við þetta, sko, að maður svona, þú veist, er það þess virði að nota alla þennan tíma í að skilja eitthvað sem maður er kannski ekki góður í versus að fá eitthvað, skilur, sem að er í alveg fagmaður í þessu og sem gerir þetta vel. Þetta kostar sitt, það kostar allt, skilur, en þú veist, þetta snýst líka um að, þú veist, við verðum líka, þú veist, gefa aðra vinnu, sko, þannig að þetta er svona hringur. Eins og ég fæ ekki, og þú veist, þá verðum við líka að gefa, sko. Og ég er bara alveg mjög ánægður með mín bókari. Bara mjög skemmtilegt. En þá fyrir svona að líða lokum að þessu hérna hjá okkur og þá langar mér í rauninni bara til að enda á svona svolítið hérna opinni spurningu sem er svona hérna að, eins og ég segi, nú hefur þú náttúrulega fengið mjög fjölbreytta reynslu að bæða því að reka landsþak og að vinna fyrir aðra og hérna og svona úr hinum af þessum áttum. Hvað finnst þér svona, sko, hvað finnst þér svona mikilvægast? Þú veist, þegar maður er að reka fyrirtæki, hvort sem það er, þú veist, persónulega eða, skilur, þú veist, hvað er, hérna? Mikilvægasta er bara hérna, þú veist, hugafarið, sko. Það er, sko, að, þú veist, að koma erfiðir tímar, að koma góðir tímar, þú veist, þetta er svona upp og niður.
en þú þarft að bara, skilur þú veist, þú þarf bara að gefa, þú veist, mín reynsla er það að ég fór bara hætti að hitta öllu fólki sem var í kringum mig. Skilur það, því að ég var að eyða alltof mikið tíma í þetta. Og þú veist, og svo fór ég bara mína leið, skilur, en svo langar mér stundum líka að fara að hitta, mér langar alveg, skilur, að fara út á föstudagskvöldi, en skilur, og þú veist, þarna þarf þetta að vera sterkur og bara, þú veist, er þetta sem, þú veist, þú vilt fara þangað. Ef þú fer að djamma einhvern eða eitthvað, þú veist, er þetta að fara á leiðinu sem þú vilt fara? Er þetta hjálpa þér? Þú veist, þá er það bara nei. Skilur, þú þarft að vera svolítið sterkur í og vera bara alveg fókus í hvert þú að fara, sko. Hvað, þú veist, þetta er áætlun, þú veist, hvað ætlar að gera í því og, þú veist, hvað ertu tilbúin að gera, skilur, bara, þú veist, og ég er tilbúin að gefa bara, þú veist, gefa mitt besta, skilur, og skila eins mikið gæði og ég get og bara gera eins mörg og allt, þú veist, eins og ég get gert fyrir fólki og, já. Þetta er bara, þú veist, að halda sér, þú veist, bara fara sín eigin leið, skilur, bara go all the way on it. Treysta innsæðinu með það, sko. Já, þetta er bara, þú veist, og bara alltaf vera jákvæður bara, þú veist, það, skilur, alveg sama hvað, þú veist, það er rigningu, það er snjó, veður breytist ekki, sko. Já. Þú þarft að breyta, skilur, Já, þetta er bara, þannig að ég hveti bara allar bara, þú veist, ekki gefast upp, þú veist, bara halda áfram, alveg sama að það gengur illa, bara halda áfram, skilur, bara, einn góða dag, það færi bara, þú veist, bingo, sko. Já, ég held við látum þetta bara vera lokaorðin í byrji. Þakka kærlega fyrir komuna, Diego, Sebastian, og ég bendi ykkur á bæði heimasíðu Landstak og á Facebook. Og við þökkum fyrir þetta skiptið og verið sæl. Góða kaffi.